Оцу виъ халифах уггар хьалхара верг, мелхо а кху умматехь а, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачул тӀаьхьа уггар хьалхара верг, тӀаккха эвлаяашлахь уггар Далла герга волу эвлаяъ верг, Делах кхоьручарах дийцахь, уггар Делах кхоьруш верг, Ӏилмангахь дийцахь, уггар Ӏилмангахь кхетам берг, хьалхара верг иза Абу Бакр Сиддикъ ву. Оццул шен дозаллица и Абу Бакр Сиддикъ цӀе а ца йовзуш бу кху умматехь дуккха бусулба нах. Цуьнан цӀе а ца йовзуш. Абу Бакр Сиддикъ ю-кх цуьнан цӀе эр ду-кх дукхах болчу бусулба наха, Абу Бакр Сиддикъан цӀе хӀун ю алахь. Абу Бакр Сиддикъан цӀе а ца йовзу бусулба умматан. Шайн умматана уггар хьалхара стеган цӀе а ца йовзу. Шайн берашна цара тӀаккха хӀун хьоьхур ду? Цуьнан шена йовзуш ца хилча, шен умматан, шен ислам динера уггар хьалхарчу стеган, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачул тӀаьхьа, уггар везачу стеган, уггар хьалхара стеган цуьнан цӀе а йовзуш ца хилча, цо шен доьзална хӀун хьоьхур ду, я цо хӀун кханене сатуьйсур ду, я цуьнгара ахь хӀун кханене сатуьйсур ду, цуьнгара хӀун пайда баларе ахь сатуьйсур ду. Шен уммат уггар хьалхара стаг цуьнан вевзаш а ца хилча, кхин муьлха дикане цуьнга хьоьжур ву хьо? Я цо шен доьзална хӀун дика хьоьхур ду, хӀун дин цо хьоьхур ду, хӀун дин довзуьйтур ду? Амма ахь дӀахатта, цхьацца кинош чуьра, эшар локхурш, тӀаккха спортсменаш, цхьа кхиберш, шайн цӀерашца, варий ден цӀерашца царний хьуна охьабохку, хьуна уьш ца бовзахь, хьуна тӀедеанарг цхьа доккха эхь хеташ, ва муха ца вевза хьуна, хьуна динарг ца вевза хьуна, хьуна дина чемпион ма ву иза бохуш. Амма оцу массо а хӀумангахь чемпион хилла волу Абу Бакр Сиддикъ ца вевза, Делах кхерарехь, Делан гергахь эвлаяъ хиларехь, шен дерриг даьхни, шен доьзал, шен дегӀ, шен са, массо а хӀума пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху ислам динан шен махийна дина, охьадиллина волу, оцу массо а хӀумангахь чемпион ваьлла волу Абу Бакр Сиддикъа, и чемпион ца вевза бусулба нахана. ТӀаккха цул тӀаьхьа бусулба нах гӀийла хӀунда бу, керста нах чӀогӀа хӀунда бу, бусулба нах эшна хӀунда бу бохуша хеттарш ду цул тӀаьхьа. ТӀаккха асхьабаша, муьлхха кху асхьаб схьалаьцча, асхьабашийн хьокъехь дерг муха ду, вай хила дезаш дерг. Муьлхха кху асхьаб схьалаьцча, уггар тӀаьхьа ийман диллина волу, тӀаккха пайхамарца цхьа сахьт бен даьккхина доцуш волу, муьлхха кху асхьаб пайхамарца цкъа вовшах кхетта бен воцуш волу, муьлхха кху асхьаб ахь схьалацахьа, цуьлла веза стаг, цуьлла веза эвлаяъ а кху умматехь кхин хила йиш йолуш вац. Къематде даллалц кхин хир а вац. Уггара Дала базбина болу нах бу уьш. Дала шайна дика дина долу нах бу и асхьабаш. Церах уггар лахара барамехь верг, уггар лахара асхьаб а, иза кху умматехь уггар везачу эвлаяал, уггар воккхачу Ӏелам стагал, уггар чӀогӀа Делах кхоьруш волчу стагал веза, лакхара а, хьалхара а ву. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-аллара, шен асхьабо цхьана канахь сагӀина елла йолчу хӀуманега Ухьуд лам санна, я цо ах канахь елла йолчу хӀуманга а кхочур ма дац, Ухьуд боккха лам санна аша деши сагӀина делча а аьлла. Оццул Дала базбина бу уьш. И церан дозалла хӀун дара? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уллехь уьш лелла, и гар, цуьнан гӀо дар, цуьнан шайн синош, шайн доьзалш, шайн массо а хӀума хьалхара дӀалуш, цуьнан тухуш болу чӀугӀа, цуьнан ластийна долу герз цуьнан ца кхетийта хьалха а лелхаш, шайн догӀмах етт йолуьйтуш. Вай хӀокху жайни тӀехь ма-дешшара, хӀижрат деш Абу Бакар, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинат цхьаьний дӀавоьдучу хенахь, Абу Бакар цкъа хьалхавалар, юха тӀаьхьахӀоттар, юха тӀехьа валар пайхамарна. Пайхамар кхета а ца кхетара, цо хӀун леладо, ахь хӀун леладо аьлла, пайхамаре цо хаьттича, тӀаккха элира Абу Бакарс: «Цкъа ванах догахь, шаьш вогӀуш ларвеш, буххойшина Ӏаш нах хила тарло-кх», олий, и дага а догӀий, иштта буххойшина хилахь цара хьан тухуш ерг и дуьххьара шена кхетийта, хьуна ца кхетийта, хьалха оьккхуша, ТӀаккха юха вонах до тӀаьхьабевлла нах ма бу, уьш тӀекхуьуш, царна шайн бӀаьрг ма кхеттехь, цара цхьа чӀу ластабахь, иза хьуна ца кхетийта, шена кхетийта тӀехьа волу ша. И хьалха буххойшина хила ма гара аьлла дагадеъча, хьалха оьккхуш, юха тӀехьа богӀуш берш ма бара олий, уьш дагабеъча, юха тӀехьа волуш. Иштта ша мичахь хила веза ца хууш. Аца хьалха тӀехьа шинхьа хила гӀерташ и пайхамарна. Муьлххачу агӀор цунна тухуш ерг цунна ца кхетийта, шена кхетийта гӀерташ. Юха аца хьера чу воьдучу хенахь, цу чохь пайхамаре пурба а дехна, дуьххьара ша чу вахийта цига, цу чохь са долу хӀума елахь. ТӀаккха иза, цунах хуьлуш долу новкъарло, зе и дуьххьара шена хуьлуьйтур дара, ша пайхамарна ца хилийта аьлла, пайхамарегара пурба а дехна, ша цу чу воьдий, цу чохь дерриге а Ӏуьрг дӀакъовлий, цхьанхьара цхьа текхарг я кхин муьлхха са долу хӀума ара ца ялийта олий. Аца цхьана Ӏуьрга таӀо шен хӀума ца карийча, цу Ӏуьрга шен ког таӀийна, пайхамарега тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан чу вола аьлла, и шен кара дӀа а вижийна, цул тӀаьхьа ша цо къийзо ша волийча, аца Ӏуьргара арагӀерташ йолчу хӀумано шен каетта йолийча, шен ког меттах ца баккхара цо, пайхамар сама ца ваккхархьама. Пайхамар шен набарх ваккхарал а дорах дара цуьнан шен са. Шен са дорах хетара цуьнан пайхамаран набарал а. Аццул пайхамар веза лелийна болу нах бу уьш. Цундела ду царна делла долу и дозалла. Тахана вай я, тахана вай суннат бен дацара иза бохуш, пайхамар белхаш тӀехьа кхуьйсуш волу пайхамар ву и цара, и пайхамар динарг шаьш муха дийр дара те бохуш. Ибн Ӏумар, Ӏумар-Хаттаби кӀант, цо хӀун деш хилла пайхамар дӀаваьллачу хенахь, Мадинатехула шен эмкал тӀе а хуий, цхьана урамехула чу воьдуш, вукху урамехула ара волуш, вукху хьанаш чу воьдуш, вукху хьанаш хьахьевсаш, лелаш хилла-кх цхьа а шен гӀуллакх доцуш. Ва ахь хӀун леладо аьлла хаьттича, пайхамар лелла урамаш ма ду хӀорш олуш хилла цо. Пайхамар лелла хӀокху урамашкахула. Тарло-кх, хила тарло-кх и пайхамар эмкало ког баьккхинчий шен эмкало ког баккхар нисдала тарлора-кх ша иштта дӀасалелча. ТӀаккха пайхамаран эмкало йиллинчу лар тӀе лар йиллинарг хир вара-кх ша, цуьнга сатуьйсу ша, бохуш лелаш хилла иза. Аццул пайхамар везаш хилла иза. И дича цуьнан ял хуьлуш долу хӀума а дац иза, я пайхамар де аьлла хӀума а дац иза, я суннат дац иза, я Ӏибадат дац иза. Пайхамар везар дара цаьргахь. Ткъа вай я, хӀан, суннат бен дацара иза-м. Суннат ду и я ваджиб ду иза? Суннат ду алахь, суннат бен дацара иза-м бохуш, вай тӀехьа кхуьйсуш долу пайхамар белхаш дуй, хӀокхара шайн суннат доцург а пайхамар диний иза, деш ду-кх цара иза. Иштта хилла нах бу уьш. И ю вайний, царний юкъара башхалла. Хийла дага ма догӀий, хаттарш а хуьлу цхьаболчеран, уьш аццул базбар хӀун ду аьлла. Уьш аццул базбар иштта дуккха а бахьанаш ду, хӀара вай дуьйцуш долчарах дийцина ца валлал дукха ду церан и хӀуманаш. Пайхамар маьждиг чохь хутӀба деш волуш, маьждиг чохь хойшина Ӏаш боцуш, лаьтташ болчаьрга пайхамар охьаховша элира. Пайхамар охьаховша олучу хенахь кхин асхьаб маьждиг чу кхаьчча а вацара, хьан чу вогӀуш вара и маьждиг. Маьждиге неӀаре кхаьчча а вац иза, арара хьан чу вогӀуш ву. Амма пайхамар бохуш долу охьаховша дош хезира цунна. КхидӀа, хӀара цо шега ца бахий, тӀаккха маьждиг чу кхаьччахьана охьахуур вуй ша, хӀокхахь йовха юй, хӀокхахь лаьттахь чан юй, и дерриге дан а дацара цуьнан. Охьаховша пайхамар багара аз цунна хазар, ша волччи охьахиира иза, маьждиг чу а кхачале. Юха, шен хутӀба дина а ваьлла, ламаз дина а ваьлла, схьавогӀуш, пайхамарна и хиъна Ӏаш гича, пайхамар хотту цуьнга: «Хьо хӀун деш ву хӀокхахь?» олий. ТӀаккха асхьабо олу: «Ахь охьаховша олуш хезна, ша хӀокху кхаьччира ахь и олучу хенахь, тӀаккха и хьан аз ма хезнехь охьахиира ша». Иштта Абу-Бакр Сиддикъ пайхамар шен коч хьалатеттина а йолуш, шен когаш чу кхазош, хиъна Ӏаш хенахь, Абу-Бакр шоьхьа ваьлча: «И суннат дуй, хӀара ша а дан дезий ахь динан дела? ТӀаккха хӀара ваджиб дуй, ша дича кхунах ял хир юй, шена хуьлуш йолу ял хӀун ял хир юй, моццул ял хир юй?» Цунна бала а бац аса дерригенах. Пайхамар диний иза, чекхдаьлла-кх иза. Пайхамар дина иза, Абу-Бакр чу вогӀуш, пайхамар санна, шен коч хьала а ойу, цо санна когаш чу кхазош охьахуу. Цул тӀаьхьа Ӏумар чу вогӀу, иза пайхамарна аьрру агӀор иштта охьахуу. Цул тӀаьхьа Ӏусман чу вогӀу, иза пайхамарна дуьхьал агӀор иштта охьахуу. Церан дала, церан и хаттарш хила а ца хилла, тахана вай долу хаттарш церан хила а ца хилла. ХӀокхунах суна хӀун ял юй, хир юй, суннат дуй, ваджиб дуй, церан бала а бац. Пайхамар диний хӀара дина, кхачо йолуш ду-кх иза. Кхин хӀун оьшу хьуна? Пайхамар и дина хилча, кхин цунах, кхин хӀун оьшу хьуна цул тӀаьхьа? Иштта хилла церан пайхамаршца йолу юкъаметтиг. Тахана вай йолу, пайхамар диний иза, цо диний бен дацахь, тӀаккха хӀума дац, бохуш, Ӏаддуьтуш ца хилла, вай сан букъ тӀехьа кхуьйсуш ца хилла. Вай суннат бен дацара аьлла, вай букъ тӀехьа кхуьйсуш дерг. Пайхамар дина бен дацара иза бохург ма дай цуьнан маьӀна, вуьшта аьлча. Пайхамар де аьлла бен дацара иза бохург ма дай цуьнан маьӀна. Суннат бен дацара иза аьлла Ӏаддитар. Ахь суннат бен дацара иза аьлла Ӏаддуьтуш долу, фарз ламазаш царна деш долу суннаташ, Ӏуьйрин-суьйрин деш долу азкараш, Къуръан дешар, тӀаккха тахӀаджуд дар, духьа дар, кхидолу муьлхха а суннаташ, пайхамар диний бен дацара иза, пайхамар дина бен дацара уьш аьлла Ӏаддуьтуш ма ду ахь уьш. И ма ду церан маьӀна, суннат бен дацара иза аьлла Ӏаддитаре. И хилла вайний царний юкъара башхалла. Вай иштта букъ тӀехьа кхуьйсуш долу пайхамар белхаша, цара пайхамар динехь и суннат дацахь а лелош хилла. Цундела Дала базбина асхьабашах муьлхха а асхьаб схьаваьккхича, уггар лахара меттиг болу, пайхамарна гергахь уггар лахара меттиг болу, пайхамар цӀа вовшах бен кхеттина воцуш волу асхьаб а, цул а веза а волуш эвлаяъ хӀокху умматехь кхин цкъа а хир волуш вац, хила йиш а яц. Оццул беза хьалхар бу уьш. Амма цу асхьабашна юкъахьа Дала къастийна шай-шай базбина шайн даржанаш ду. Цу асхьабашна юкъахь шай-шай меттигаш ю. Оцу асхьабашна юкъахь АллахӀа берриге а асхьабаш схьалаьцча, уьш берриге а беза бу, амма царна юкъахь кхин а беза берш, къастийна берш мухӀаджирш бу, тӀаккха царел тӀаьхьа богӀуш ансарш бу, тӀаккха Бадру гӀазотехь хилларш бу, тӀаккха ялсаманица кхаъ баьккхина волу 10 асхьаб ву, оцу 10 асхьабан юкъахьа халиф волу, халиф хилла волу, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехьа, шена, шен тӀаьхьа вогӀуш волу виъ халифо лелийна долчу суннатан тӀаьхьа даза аьлла омра дина волу виъ халиф ву. Уьш Абу Бакар Сиддикъ, Ӏумар, Ӏусман, Ӏели, и виъ ву. Иштта ду церан дозалла а. Оцу виъаннах уггар веза верг Абу Бакар ву, цул тӀаьхьа Ӏумар ву, цул тӀаьхьа Ӏусман ву, цул тӀаьхьа Ӏела ву. Ткъа бусулба умматана хӀара виъ а ца вевза, кхидӀа берш-м дуьйцур дац вай. ХӀокху виъанний шайн нийса цӀераш а ца евза бусулба умматана. ТӀаккха муха, муьлхачу дикане сатуьйсур ду? Я иштта долчу уммато муьлхачу дика тӀаьхье кхиаре сатуьйсур ду? Оццул хьал вай умматехь хилча. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхин а довза дезарг асхьабашах. Асхьабаш берриге а бу, вуьшта аьлча, ялсаманица шайна кхаъ баьккхина. Ялсаманехь вай шеко а йоцуша, ялсаманехь бу уьш аьлла тӀечӀагӀдеш, муьлхха а асхьаб ву. Асхьаб аьлла шен цӀе мел ерг верриге ялсаманехь вуй билггал цхьа а шеко йоцуш хаьа вайна. Амма 10 аьлла хьахавар, 10 ялсаманица кхаъ баьккхина волу 10 аьлла хьахавар, уьш цхьана хьадисехь хьахийна бу. Цхьана хьадисехь хьахийна, цундела иштта гӀарадаьлла иза. Кхин дуккха бу ялсаманица шайна кхаъ баьккхина. Вуьшта аьлча, и ялсаманица кхаъ баьккхина аьлла шаьш къастийна боцурш а, муьлхха а асхьаб аьлла шен цӀе мел ерг ялсаманехь вуй билггал шеко йоцуш хаьа вайна. Амма асхьабаш дӀабевллачул тӀаьхьа хӀокху умматехь кхидӀа мел воккха Ӏелам стаг хуьлийла, мел воккха эвлаяъ хуьлийла, мел воккха Делах кхоьру стаг, дуьне дӀатесна стаг, Делан новкъахь гӀазотехь дӀакхелхина стаг, башхалла яц, муьлхха стаг схьалаьцча а, хӀара стаг ялсаманехь ву аьлла вай тоьшалла дан йиш яц. Иза цхьанна кепара нийса доцуш долу хӀума ду, дан бакъо йоцуш долу хӀума ду, нийса Ӏакъидатехь, ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатехь доцуш долу хӀума ду. И тахана дуккха нахехь хеза хьенех шахӀид ву, хьенех декъала хилла, вела къежа вара иза, хьенех иштта вара, вахка ца веллера, декъала хилла. Иза цхьанна кепара нийса къамел дац. Цхьанна адаманна хӀара декъала хилла, хӀара ялсаманехь ву аьлла тоьшалла дан йиш йолуш дац вай, далилаца шена бух болчунна а бен. И бух асхьабашна а бен бац. Берриге асхьабаш ялсаманехь буй шеко йоцуш хаьа вайна, кхидӀа царел тӀаьхьа цхьа а адам хӀара ялсаманехь ву аьлла тӀечӀагӀдан йиш яц вай. Дикачу динан хилларг, Ӏелам стаг верг, эвлаяъ верг, дуьне дӀатесина, Дала бохург лардеш, Делан новкъахь дӀакхелхинарг хиларе сатуьйсу-кх вай. Уьш ялсаманехь хирг хилар герга дуй хаьа-кх вайна, амма бу аьлла тӀечӀагӀдан йиш яц вай. И хӀума чӀогӀа довза дезаш ду, чӀогӀа дукха гӀалат буьйлуш долу хӀума ду иза.